Sawuthandaza sonke. Oh, Nkosi yam, for the last time, uze Hallelujah. Hey, safale inkonzo sathathaza sonke kuze kube phakade kuze. Uhlale nawe. Asithandaze sonke. Vula umlomo wakho, vula umlomo wakho umthembisi bazohlala nawe namhlanje. Vula umlomo wakho uthi bawo ndiphe umzuzu namhlanje. Ivula umlomo wakho ithi ngo-12 ndifuna ukuhlala nawe. I invite you, Holy Spirit, I invite you, I invite you, Moya Oyingcwele, ndihlale. Haleluya. Rikabosha.